Ареспублика Ҭаҭарсҭан ахәыҷтәы технопарк «Кванториум» апрограмма ала раԥхьаӡа акәны ауп ашкол хәыҷқәа рыбжьара амастер-класс шымҩаԥырго. Ҳара ҳхықәкы ахәыҷқәа атехнологиа ҿыцқәа разааигәатәра, агәыбылра дыркра, аҟазара злоу ралкаара ауп, рҳәоит уи аиҿкааҩцәа. Чтобы они выбирали технические специальности, не боялись их. Ну, например, виртуальная реальность может применяться в туризме, гостеприимстве, для того, чтобы показывать или продавать недвижимость, 3D-печать для создания, например, дизайнов новых автомобилей. Ну, то есть, чтобы эти направления все вошли в жизнь в Абхазии, мы старались так составить мастер-классы, чтобы потом эту техническую специальность ребёнок с радостью выбирал. Раԥхьатәи аҟазаратә класс мҩаԥган Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Аҟәатәи актәи абжьаратә школ аҿы. Араҟа ахәыҷқәа ирзеиҭаҳәан апрограмма ахықәкы, идырбан атехнологиа ҿыцқәа рыла аусушьа. Аԥсны аҵара министр Инал Габлиа иҳәеит, ас еиԥш аԥышәа змоу арҵаҩцәа арахь иааны аҟазаратә класс ахьымҩаԥырго акыр шаҵанакуа. Адунеи аҿы атехнологиа ҿыцқәа иааныркыло аҭыԥ маҷым. Уи ишахәҭоу ахархәара аназуха, алыҵшәа бзиагьы аанашьҭуеит, иҳәоит аминистр. Иахьатәи амш иазкуп иреиҳаӡоу атехнологиақәа. Ашықәс ҿыцгьы ҳалагеит, убри иреиҳаӡоу атехнологиақәа рыла ишәылаҳарҵәоит убри адырра ҿыц. Сгәыӷуеит, шәаргьы ижәгәаԥхоит, шәԥышәа изшәаҳауеит, азҵаарақәа рацәахоит. Уа ижәбоит аробототехника, акосмонавтика иазку атехнологиақәа, иреиҳаӡоу информациатә технологиақәа. Убри зегьы инамаданы, ҭабуп ҳәа раҳҳәар сҭахуп иахьа иаҳзааз ҳасасцәа Ҭаҭарсҭанынтәи, бзиала шәаабеит ҳәа расҳәоит, мҩамш шәықәла. Аробототехника, акосмонавтика иазку атехнологиақәа, иреиҳаӡоу аинформациатә технологиақәа уҳәа ирацәоуп аҵаҩцәа рхазы иаадыртыз. Дара, арҵаҩцәа, иддырбон еиуеиԥшым атехникатә мыругақәа шышьақәдыргылоз. Иаҳҳәозар, адрон аиҿартәышьа, уи ахархәара ахьынӡазыхиоу атәы рзеиҭарҳәон ахәыҷқәа. Иара убасгьы дара ироуит алшара рхаҭақәа амодель аԥырҵартә еиԥш. Это вот один из видов квадрокоптера, как раз который дети у нас вручную собирают, программируют и используют для автономного полёта без участия человека. На примере этого квадрокоптера я как раз буду рассказывать про беспилотные летательные аппараты. Амастер-класс иалахәыз ирыман алшара илаԥшхырԥаго адунеи азцара. Ари атехнологиа ҿыц ахархәара ахьазыруа ахырхарҭақәа рацәоуп, рҳәон аиҿкааҩцәа. Аԥсны ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа аиҿкаара ахьалыршахаз акраҵанакуеит, иҳәеит аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьапуа. Ара ашкол мацара аҟны иалагеит, аха егьырҭ ашколқәа аҟны, хәыҷы-хәыҷы ақыҭақәа аҟны инеип. Иахьа, нас, ахәыҷқәа рхы иадырхәо акызаҵәык абри ателефонқәа, интернет егьи мацара хәыҷык иааҟәнахын, абри атехнологиа иаҳа еиҳау, абри адунеи аҟны имҩаԥысуа ахҭысқәа рхы азыркыр, абри аҩыза ахҭыс ҟалартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳзыҟарҵоит, иҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Аҵаҩцәа ракәзар, ирбаз ираҳаз гәахәара дула ирыдыркылеит, аиҳаракгьы иргәаԥхоз дара рнапала маҭәарк аԥҵара ахьрылшаз ауп. Иҭыԥхуеи? Сара Маманыҟәа ҭысхуеит. Ас еиԥш иҭыԥххьазма уажәаԥхьа, мамзаргьы раԥхьаӡа акәны? Мап, раԥхьаӡа акәны иҭысхуеит. Иаҳа еиӷьу иаабац, ашәыгақәа рыла аҭыхра акәу, мамзаргьы абас еиԥш иҟоу амыругала? Абас еиԥш иҟоу амыругала сара еиҳа бзиа избеит. Ас еиԥш ашкол хәыҷқәа рыбжьара амастер-класс мҩаԥыслоит цәыббрамза 12-нӡа. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.